Lebo Padre hovorí, že nie je spokojný. Že nie je spokojný s Emíliou. To nebol Emilio. Tento? Ďakujem. To bol Emilio, ne? Nebol Emilio. To bol Emilio. Nebol to Emilio. Padre Emilio. Padre, a kto je Emilio? Padre, to som... No, ty si Emilio? Ja som Emilio z juhu. A myslel Emilio zo západu. Si. Markov, bratranec. Prepáč. Čau, Emilio. Ako žiješ? Žiješ? Mám pre teba srdečný pozdrav od Padreho. Má sa fajn. Dobre, zajtra v Pittsburghu, okej? Čau. Tak čau. Nedente som to... Padre vám chcel niečo povedať. Ty vole, tak kudy máme jít? Ono teda... Tohle je mapa Slovenska, vole, jo? Co to je? Tohle je mapa Slovenska. Kurňa, že ty si nechal v tom závodáku. Ale jdi do prdele, jsi nějaké monotematické. Jsi sofistikovaný, vole. Ještě, že máme to GPS, vole. To je věc. To když udáš pozici, vole, to tě přesně nanaviguje, kam potřebuješ. To je satelitní navádění. To je něco... Víte, satelitní... No, my vieme, čo je to GPS. Fakt, jo? Ty už tady máte taky. No, je to síce horúca novinka. Dorazilo to asi len pred týždňom. Chvíľku po šovačkách. No jo, ty takhle prťavý, jo, to je ono. Také prťavý a jdou do toho 2 tuškové baterky. To tady máte také? Nie. Doteraz sme sedeli na bicykloch a točili pedálmi s takými remenicami a tak sme si robili prúd. Ale inak som počul, že máte aj teplú vodu u vás. To je věc. Ale je to kurňa drahý. Mário. No, tak Mário je fajn chalanisko. My sa poznáme už x rokov a za tých x rokov sme toho spolu veľa prežili. Od tých drobných krádeží cez tie väčšie až po tú banku, čo sme urobili v 96. A vlastne už vtedy, a následne na to, keď sme spolu sedeli, Mário prišiel na to, že by sme mohli začať obchodovať s bielým mesom a drogami, heroín, kokain. No, ale to nás nebavilo. A to je dávno. A za to s tými štetkami sme si včera užili. Jíha! Áno. No. A to je asi tak všetko. Mário, všetko najlepšie mladom manželom, aj tu prítomným. Aj keď neviem, či si tú vidru musel brať, alebo... No, proti gustu žiaden dišputát, že? Na zdravie, priateľe, na zdravie.
Teďka jsme se vrátili z Norska. A ti Norové vůbec neumějí anglicky, vole. Jo, My tam přišli do nějakého krámu, protože nám došly paštiky, vole. A Standa říká, já mu říkám, jo. Hele, vole, give me, vole, one paštika, nebo radši tu paštika, chicken bar, jo? A dej mi k tomu 2 lahve beer, vole, jako pivo, jo? Ona mě civí, vole, asi 2 minuty, jo? Pak říká, jo, a já koukám, co blbneš, a on nám dal mast na koří voka, ne? No a to jsme ale zjistili, až když jsme s tím sajretem sežrali 2 chleby. jenomže ty kuří voka opravdu za 2 dny zmizely. No tak prezraďte nejaký váš turistický sen, kam sa chystáte najbližšie, alebo kam sa chcete pozrieť. A jo, vole, no teď se chystáme na expedici Katmandu a připravujeme taky knižní vydání, takovou malou brožovanou knižku. Rychle a levně na 8000. To takový bedekr, vole. No, Zaujímavé, áno, to je zaujímavé, tak a v čom teda tkvie to tajemstvo, rýchle a levne? Jak? Ještě jednou? No, v čom tkvie to tajemstvo? Tkvě, vole, co to je tkvě? je, vole. Co všechno skýtá ten váš bedakr, vole? Skýtá, no dobrý, vole. Kde jsi učil česky, vole? Řekni, 333 stříbrných křepelek přeletělo přes 333 stříbrných střech, vole. No, tak ty povedz pštros s pštrosicou a pštrosíčetami. Řekni Antikotu Čerepapinovi-Kovičovská, vole. Tak ty povedz strč prst skrz krk, vole. Prsty se strkat nikam nebudou, vole. Dávej si na něho majzla.